Maya payapak po kay kayungan. Kambeda po din kay katamong pansariling kapag nasan kaniting misa, pakiabetala naman po ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan na po di Mayor Dencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Sally Francisco Seller and family. Kapasalamatan na naman di magmasusi King Aldonang Kebaitan, Robin Tumang. Guidance of the Holy Spirit, Sean Joseph Mercado. Safe Travel, Nida Manalat. Special Intention, Emerito Barrera, Federico Mandap, Ariel Osepina and Joshua Joriel Macabali, Mayor Teddy Tumang, Engineer Jesus Punsalan, Gemma Lumba, Ning Torres, Deeds Anita David and family, Villamor and Rosalina Tolentino and family. Para king malalagwang kapaldanan dari, Pat Ahos, Apon Dubi Tonggol, Rosario de Marukot, Rolly David, Dr. Willie Ong, Felipe at Corazon Pajardo, Mark D. Kleiner Bayani, Elmi Ronquillo, Alaysa Rain Tulio, Celia Lagason, Michael Alfaro, Ranilo De Irit, Monica De Leon, Bianca Marie Santiago, Mark Antonio, Espiridion Kayanan, Rosel Montemayor, Belia Trinidad, Joy Manalo. Para kingalananggang kapainawan ng Kaladwadari, Domingo Senior, Alfredo Senior, Domingo Junior, Lisel, Rolando, Juana, Felix, Abelardo, Erlinda, Norma, Justina, Romeo, Portidays, Asuncion, Florante, Ricardo, Cathy, Jojit, Arlene, at ding maldang kaladwa king purgatorio. Potang mititi punlaring at wao at lu, karing busalda at tsukunganan ingginu, mantabe ka sa Ginong Yesu Kristo, Kinagyan ng ipampuning anak, ang puning banal na Espiritu, ang Ginoo manatili kay kayo, may payabak kay kayo po, tampisan tayong mumunang misa, kaniting umpisa na naman ng mumunang aldo ng pamagobra, niya pangadita lang andeng magumpisang lungob ka rin opisina da, at kanin sablang kani-kanyarang kapanintunan at obra. At bang katabi, betayang matampang apag masisyaniti, aminan talapat sisyan, ding kasalanan tamo, at manyad pantado at pakalulu, king hapong Ginoo. Ikang pakayap kay kami, agyang king makarayu, Ginoo pakalulu. Ikang mitatag king sakramento, ningay Kristiya, Kristo pakalulu. Ikang magkalug, king tulang alang kapara, Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa may pahintutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alangang manalangin tamo. Oy pang mayupayang tutu, miglalang at patnubemi, asoy wanda ka sana, king mabilog ming puso, at kamtan, ingke kang kapatawaran karing biyeme. Itiyadon mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, at ng banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga.
Pamamasang iba, king mumuna ng sulat San Pablo, karing tao Korinto. Kareting makatuking ka panabilinan, era kayo apurian, uling ingke kayong pamitipon king iglesia, dakal ing pasari ng karawak, kesa king kayapan. Mumuna, mi balita ka na ako, king ating milaban-laban a grupo, king ke kayong kapulungan, at isipan ko, king iti ating katutuan, king pamalak ko, ing pamisagsagan, kailangan bang ding at tsuking katutuan, makilala lo. Ning mitipon-tipon kayo, aliwaing nga puna ning ginu, ing kakananyo, uling ing metong at metong, kakanano ing sariling daralano. Inyaring mapilang daranuplo, at ding mapilang lalasinglo, ala kayuwaring sariling bale, amalyari yung pipanganan at piinuman. Buriye galang libakan ing iglesia na ning Diyos, at ibili yulo, king kamarinayan, ding pakakalulo. Nanong panayan yung sabihan ko kaya kayo, puriyan da kayo, agyang ditak, era kayo, puriyan. Uling ing turu abinye ko kaya kayo, tinggap ko naman king ginu, king ing ginong Jesus, kanitang biyenging mi pagtaksilan nyo, king wane ing tinape, pe pasalamat ya king Diyos, pe miraso ne ing tinape, at ngana. Itiyo ing katawan ko amidawon para kaya kayo, daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako, antimurin kay batdang mengan, kinwane ing kopa at ngana. Iting kopa ya ing bayong kasunduan ng Diyos, apati bayanan ing kanakong daya, balang minum kayo kaniti, daptan nyo bilang kapigaganakan kanako. Uling balang mga kayo kaniting tinape, at minum kayo kaniting kopa, babalita yu ing kamatayanan ng ginu, ang gaking datang iyo. Inya, kanakong kapatad, ning mititipon kayo, bang mangang kingapuna ning ginu, mipapanaya kayo sana. Ing amano ning ginu, ipamalita yu ing kamatayin ning ginu, ang gaking datang yang pasibayo. E ayin sakripisyo o daon ing kekang pagnasan, e animal asisilaban king altar ing kekang adwan, o ayin ing kapamayaran, nune balugbog a kekang biyasang makiramdam, inya keka ngakong mga mano, o ini at tsuko harapan mo. Dikil ka ko makasulat king libro mo, matula kong tuparan, o Diyos ko, ingke kang kaburian, king kakong puso, batas mo, ilang makasimpan. King maragul akatipunan, ning balen mo, ing mayap abalita, ning pamagligtas mo, pisyag ko. Ginu, balo mo, king ekutok ng magsalita, karingke kang depatan. Deta namang lalapit keko, pagkaluban mo sanang tulang alang kaparo, mananong na sanang ding pasalamat keko, ulining depat mong pamagligtas karelo, sabiando, ing Diyos, tune marangalyo. Kain mo, poong nakikinig ako sa iyong mga salita. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Purian me ing Ginu, o Jerusalem, paralane ing kayang amano, keti king yato.
Ang Ginoo manatili ake kayo, pamamasa king may pabalitag pangkang San Lucas. Inyang ayari na ing sinabing na lang sinabing Jesus ding sablang bage, mintaya Kapernaum. Karin ating metong kapitan daling sandalong Romano at utong malugod king kayang ipus. Masakit chiting ipus at atsuking bingit ning kamatayan. Kabud abalita na niting kapitan king Jesus at rin, tibura na laring mapilan makatwang Hudyo ban pakisabi ra kang Jesus, king puntalane at pakayapan ning ipus na. Panakit da kang Jesus, nga may kisabing mayap kaya, mga itulid ya king sahop mo ing kapitan. Kaluguran na laring kay katamong kabalen. At penalakad na katamong pangmetong sinagoga. Ulan na niti, tikihan na lang Jesus, inyang malapit na la king bale, pepasagana ni niting kapitan Jesus, karing kakalaguran, bansabyan da kaya, ingati ka niti, Ginoo, na kayo pay pangabala, ko karapat dapat, banpuntalan nyo ko, king bale ko, ni ko karapat dapat makirap kaya kayo. Magsalita kayo mo at kumayapya ingipos ko. Uling metong kong manibala asakop da naman ding mangata sa opisyal at ating kong sundalo sa sasakupan. Nung yutos ko king metong lumakad ka, mamintuya. Nung king aliwa naman, sabihan ko, Mekeni, lumapit siya. At nung sabihan ko, king kanakong ipos, daptan mo ini, daptana. Mi pamulala Jesus, inyang dindam na iti. Beligda na la, ring dakalataong tutuki kaya, nga nakarela, ko pa menakit kasal pantayanan, akalupa na, niti agyang king Israel. Inyang mi balik na la, ring tubod king balena ning kapitan, disnanding mayap na ing ipos. Ing mayap ng balita ni kakatamong kaligtasan. Balang tuwing Lunes wala tayong choir, kaya Sister Merlin ka ang in charge sa choir. Kasi nag-iba po ng assignment yung mga choir na mayroong mga nagtatrabaho no? So anyway, mayroon naman tayong choir. Kasama mo si Sister Erms, second voice siya, ikaw ang melody. Baka si Mother, baka nag-o-organo si... Di ba, Mother, nag-o-organo kayo? Hindi. So anyway, alam niyo po, nung naka-assign ako dun sa Lourdes Sites, bago ma-assign dito, dun sa isang chapel, doon, sa St. Benedict, dito yung chapel, yung katabing bahay, ang ganda ng bahay. Yun ang isa sa mga pinupuntan lagi pag may mga okasyon sa chapel, yun ang isa sa mga pinupuntang hinihingan ng donasyon. Yan. Tapos pag may mga okasyon, kasama rin siyang nakikikain. Pero hindi siya kumakain ng pork. Kasi Muslim. Kasi imagine Muslim pero nagdo-donate sa simbahan. At mga singilan sa village, kasama siya. Napakabait ng Muslim. Akala ko pag mga Muslim, parang mababagsik. Pero siya napakabait. Kaya naniniwala po ako na talagang there are good-natured people. Ano man ang kinaanibang paniniwala o religion, mayroon lang talagang parang natural sa tao ang kabutihan. Siguro dahil nilikha tayo na lahat ng Diyos, nasa sa ating lahat yung kabutihan na yon. At ang mga religion ay tinutulungan tayong madiscover ito, makita natin ito. At
ito nga, para sa atin, ang Kristyanismo, dahil ang Panginoon mismo, ang Diyos mismo, nagkatawang tao, mas madali at mas maliwanag na makikita natin ang kabaitan, kabutihan, pagmamahal ng Diyos. At siyempre, saan ba nanggaling lahat ng kabutihan? Sa Panginoong Diyos din lahat. Hindi naman talaga sa atin nanggagaling. Kapag nakakagawa tayo ng kabutihan, it's because ito'y galing sa Diyos na dumadaloy sa atin. Kaya ito rin pong ganyang mga experience, nakikita ko na ang Diyos ay nagtatrabaho, hindi lang sa mga, halimbawa, sa ating mga Katoliko. He works even beyond the boundaries or the walls of the Catholic Church. Kahit sa mga Muslim, yun nga, kahit sa mga Hindu, Buddhist. Kaya ito pong ating ebanghelyo ngayon, yun ang nakita ko dito sa Roman soldier. Kasi ito yung mga pagano yan, Roman soldier. Iba yung kanilang paniniwala. Pero dito, nailarawan ng maigi ni San Lucas kung ano yung pagkatao nitong Roman soldier. Na napakabait din. At pinagawa pa nitong Roman soldier, nitong opisyal na mga sundalong Romano, pinagawa niya yung mga Hudyo ng isang sinagoga. At tandaan niyo po yung sinagoga? Yun ang kanilang kapilya. Kapilya ng mga Hudyo. Hindi Hudyo itong sundalong ito. Pero siyang gumastos para sa kapilya ng mga Hudyo. Kaya mahal na mahal daw siya ng mga kababaryo, kababayan niya. Dahil sa good-natured itong sundalo. At higit sa lahat, talaga makikita mong kabutihan nito. Dahil yung kanyang alipin ay nagkasakit. At ito yung hinihinga na ng tulong. Hindi niya napapagaling. At nabalitang napadpad ang Panginoon dun sa kanilang lugar. Kaya ito yung pinakaiusap, napagalingin ang kanyang alipin. At dito makikita talaga yung kabutihan nitong sundalo kasi ang nakiusap pa lalo sa Panginoon para dinggin ang kahilingan nitong sundalo ay yung mga kababaryo niya. Mababait po siya. Pinagawa po kami ng sinagoga. Sana tulungan niyo. Just imagine, mayroon pa siyang katulong na parang nag-people power sa Panginoon. Na sana tulungan niyo siya. At higit sa lahat, itong sundalong ito, iba rin ang paniniwala niya. Kasi sa Panginoon dito, dahil siguro nahatak na rin ang Panginoon itong people power nitong mga tao. Kaya pupunta na sana ang Panginoon sa kanyang bahay para pagalingin itong alipin niya. Yung mga kaibigan nitong sundalong Romano, pinaabot na lang sa Panginoon na wag na raw tutuloy kasi hindi siya karapat, dapat patuloyin siya sa kanyang bahay. Sabihin na lang niya ang salita at gagaling na ang kanyang alipin. Ay, napaka ano po ito. Ito po isa sa mga favorite na eksena sa New Testament. So anyway, hanggang ngayon po yung nangyayari ito. Marami pa rin ganitong tulad nitong Roman soldier na hindi man kaanib marahil sa pananampalataya sa atin bilang Katoliko. Pero kung minsan mapapahiya tayo, mas mabait sila, mas may mabuti silang puso. At kung sino mang kinikilala nilang Diyos, parang mas malalim ang kanilang pananampalataya. At sana ang makita natin dito, after all, ika nga, iisang Diyos ang tunay na nagbibigay sa ating mga pangangailangan at dinidinggin at dumidinig sa ating mga panalangin. Kaya sa kabila ng
siguro iba-iba yung paniniwala ng mga tao. Sana nga makita na hindi tayo magkalaban-laban after all, kundi naway isang daan lang ang tulay nating madaanan, ang daan ng kabutihan, kabanalan, tungo sa isang Diyos. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa paindamang kahilingan. Sa bawat panalangin, sabihin natin, Ginoo, gisingan mo yung kasalpantayanan mi, king tunay mong pangaatyo. Para kaning sablang pari mabilugayato, pagsadyan dasanang masalese ing aldo-aldo rang misa, kapamilataning panalangin at pamibule, uling ing misa, yaing peka banal ng dapat ning karelang biye, ipanalangin taking Ginoo. Para karing magkomunyon aldoldo, era sana susundong gagawan iti, pauli ning akaugalyan danamo, nune akit da saking misa at komunyon, ing pagmula ning karelang makakristyanong dapat apostoliko, ipanalangin taking Ginoo. Para karing tatanggap king katawan ng Kristo, king karapat dapat aparalan, sumisila sana, iwaksi ing karelang espiritual at temaran at kapamilatan na niti, makasawog king pangatatag ning mistiko ng katawan Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Para kaya katangan, parati talasanang ulitan, kambening malalam akasalpantayanan, at tiwala ring amano bayo komunyon, ipanalangin taking Ginoo. Ngeni adwan tamo yung sarili tang kapagnasan. Oy, paming atsuban mo, tinubod mi kay kang anak, busal mi, dinan mo kaya sanang kamalayan, king tunay mong pangayatsu, karing kapatad mi, at lalong-lalo na, king Santisimo Sakramento, king altar. Yung mabibi at magari kambe mo, manggaman, king alanganga. Amen. Manalangin kay pakamalang kapatid, banitin kay katamong daon, matanggap yarapan ng Diyos, ipang mayupayang tuto. Oy paming miglalang, matula mo sanang tanggapan, deting ay na yampang ning kekang balayan, kaniting kapigaganakan king kasakitan, adelanan daring banal mong martir ni San Cornelio at San Cipriano,
Ingay Kristyo, yang minyetetagan karela, banadaon din karelang biye para kang Kristo. Papanatilya na kesa ng tapat, karing sablaming kapag subukan. Kaya doon may kapamilatan ng Kristo, ang ginumi, ang ginuma natili kaya kayo, yat nayo rin puso yu. Pasalamatan tayong ginu at Diyos tamo. Tunepin, karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang parati at numang kanino ipa, Diyos kingalanganga lubos mayupaya, ding banal mong martir, San Cornelio at San Cipriano, tikyan din halimbawa ng Kristo, at dinaon din karelang biye, para king kaligaya din kekang lagyo. In karelang kamatay papasyag din kekang upaya, asaslag king kinan menting tao, pipilin mo ring may na, at pasiklangan mula king pamipatutura keka, kapamilatan ng Kristong ginumi. Ulinita kang beri sa Blancoro, ring anghel, karing banwa, daralit din kekang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian keka. Banal, banal, banal yung ginu, Diyos sa mayupaya, tingyato king kekang ligaya, Hosana kikakatas-katasan, nanindaratang kilagining ginu, tunay kaping banaloy pa, ikayong panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa detingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami, malyari lang katawan at daya, ng ginuming Hesu Kristo. Bayuya may daong kusang loob, king pamaylas at kamatayan, kinuha niyang tinapid, pasalamat siya kaya ka. Piraso rin, binyene, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niyo iti kongan at kananye. Itiing ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman, kibaning apunan, kinuha niyang kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyaning kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan, minom ko kaniti. Iti yung kalis, ning kana akong daya, ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kayat, para ka rin sablang tao. Banketa, may patawaran na rin kasalanan. Naptan niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. I Cristo meteo, I Cristo sinublia. I Cristo datang yan, inyang ini kaganakan mo ipa, ing kamatay na pamanyabli na may biyan ing anak mo, daram niya kaya kaiting tinapin, ing biyating kadis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapangmamayang paggamwa mo, king ikaming ansanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, anting metong ning banal Espiritu. Ganakan mo ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yatu, ban biganap yaking lugod, kambe ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pare. Ganakamula naman din kapatad ming pepaynawan at maninayang subling miye, ading sablang mayang unabye, tanggapan mo sana, kay maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biyalang angga, ban kaya benang Maria, ing birhenin doon ng Diyos, kambe ng San Jose keng esposo, kaya bering apostol ading sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, king kekabaning panawun, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alangangga. Amen, Amen, ngayon manalang tamit mong kapaniligan at lugod, king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katamo. Ipami, siya kabanwa, may sambanilag yun mo. Datang kaya kaming kayarian mo. Ketisuli, pantibanwa, ing kakanan mi, king Aldo, ibe mo kaya kami, king Aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami, ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami.
Pangemo kay paisawag kintokso, nalikabos mo kami, kisablang maro. Igabos mo kami o Ginoo kisablang maro, malugod mong ipagkadob, ing kapayapan king panawon mi, ban king kasawpan, ing kaya kang pakalulo, parati kaming mikabos, king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesu-Kristo, kaya kaming talapangabos. Yung kaya kayong kayarian, ating kaipayan, ating ligaya. O ginuming Jesu-Kristo, sinabi, karing kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, naninglawin mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo, ika mabibi at magari manggaman, king alanganga, ing kapayapan ni ginuman, tabi sana kapilan man kaya kayo. At po may kakapatid, may pupugayin tamang ining kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan, kapayapan. Kordero ng Diyos, minalako, king kasalanan ng Yapo. Yung malagod at maganakatamong Ginoo, ing kordero ng Diyos, sa minalako, king kasalanan ng yato, noon tamong makasadyan tanggap kaya kaniting banal ng komunyon. Ginoo, kumatampang tanggap kaya ka, kasi may naman mo. Siklo damo po at pangadyan ing orasyo imperata para king kapayapan. O Diyos paming at subanwa, ginuning kapayapan at katuliran, mapakumbaba kaming lalapit arapan mo, kaniting panawon ning misusubing kagutgutan, king pisasabyan politika ning dayat malat, kaniting kya kaming dake ning yato. Karing may nga labas sa panahon, pepa natilyan muing kasalpantayanan mi keka, anting metong abansa. Ing kasalpantayanan mi, king ganaka at kayapan mulob, yang may ngabos alang kasasagkulan kaya kami,
karing mikakarakal a kalamidad, ape pasari ning ketubuan, antimurin karing sagkul agewaming tao, kaya kaban ning istorya mi anting bansa. Iligtas mo kami, O Ginoo, iba't king makatakot adalumdum ning gera. Pakiramdaman mo laring paniga pumi, ngening daralong kami keka. Pakaluluan mo kami, O Ginoo, angwan mo kami, iba't karing puwersa ning dewakan, amitatake king karokan, karing pamuntok ning yato, uling maniwala kami, ela tao ring kalaban tamo, nune espiritu lang pamuntok, ilaring at suking kayo payan, at ding talapanibala na ning karalumduman, amag-ari king yatong iti. Ding spiritual akawal ning dewakan, king mabilog ayato. Ipanalangin milaring pamuntok ming mipanibalan gawang masakit a desisyon para king bansami. Ipagkatiwala milo ring kapanayan mi keka, pati na ing paing tungulan mi, layon maniga po king pamamatawad at pakalulumo, karing pinandit apauli ring takot at suspetsa mi dungisan ing panlalawe mi, at meging dalan ning ewustong pamangampi at pamikasama, karing aliwang katutubo at lahi. Taimtim kaming magparalampu keka, O Ginoo, king gawan mo kaming kasangkapan ning kapayapan mo. Nung nuka rin ing pamikasama, iyatad mi ing pamikalugod. Nung nuka rin ing pamipanasakit, ing pamamatawad. Nung nuka rin ing pamagduda, ing kasalpantayanan. Nung nuka rin ing kasiranlob, ing kapanayan. Nung nuka rin ing karalumduman, ing sala. Nung nuka rin ing kalungkutan, ing tula. Iti adwan mi king kapamilatan ng ginuming Hesukristong anak mo, ang mabibye ang pong mag-ari kambemo, king kametungan ning banal Espiritu, Diyos manggaman king alangangga, Virgen de los Remedios, San Miguel Arcangel, San Jose, San Francisco ning Assisi, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Fernando, Santa Monica at San Agustin, Manalangin tamo. Oy paming malugod, king kapamilatan ng sakramenton tinggap mi, at alang-alang king alimbawang likwan, dake kami, ringnuan mong martir, di Cornelio at Cipriano, pasignangan mo kami, king espiritu ning tetagandub, bangketa, ayam pang ming ing tapat, apami patutu, king kaya kang ebanghelyo. Iti adon mi, king kapamilatan ng Kristong, ginumi, ing ginuma natili kay kayo, bendisyonan na kayo ng Diyos, sa may paintutu, ing iba, amponing anak, amponing banal espiritu, may arinig kaya katang kapag masusyan, o may tanang ini, luguran tayong Diyos, sa ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal pong salamat, may poras. Gandang araw, manay pong salamat.